Hej til Gilroyd Mistala Biotemot, Ullumikut Primer, Kattusua Klinik Mingannosso, Super Primer, Universal Face Primer. Tässä niitä pisiarivara primerit nungumata. Tää var allergi mot misidin kanniko, akim assittuva primerit biokunnatto, manissisittapaa. Tää var pinnassaatsin tonnissaan piarassatallu tää pinnassaats qaavatsuatukkat kusanattu minissillni ajornanginnerisuminissillni tää qalipaata eqqartuulluni oqittuuva uliaqaqingittu tangutissoo kiinnamutamaat tää var pisariaqartitsifimmut tää var qarma assaminississallu tää on klinikki imaattoqarami assingiingittuni qarma huitsyypeqarami soorlu parnertu imaluunni orsupalittut immaqaluunni assingiingittu tää 2 3 4 tamamqatorsinnaava tää var imattu pooqarpo maatassimikkam taamaalla misilinnikkuaaqanum misinginarnerso assak atorlui kiinnam illuatungaannaani maattolerpara allaqqannikkaruap sivisunermi atortitsissasoksia uamassakkup sariaqartinnerpaajuakka poorikka annertusiartulernikkuungammaaniittut ersarisorioriungornikuullutik taava misileriartingo tää primer inissererpara kiinama faanun takusinnaasaramalillu matsiunerujungorpo taavalu poorik ersarikkunnaamillutik tää ullumik foundationit atussuara infallible 24-hour mats neriulluamisseqqalipaata assinginerulaarlu palilaarsimariaam takusinnaasartullu isikkanaammassikannerarsimavaksia sulimaskaaringelikkallukkatu inissinnanksia kanorma nakkaatikkusunnangu foundationna akonnusorusunnangu isikkasiulliullu suliareqqaarpakka taava primerettaqangittumi siulliutsua primary akulerutinginnerussammat taattortalaassuara tää maatassin pisiaanikuusa svampia torlu inississallu beauty plantariungita beauty plantari akisungalungussuli pisiaanikuungita Una foundation namminerlun manissisillaqqittoruissuummatsioriaamilu poorik ersarippalluarnajop taamaam taan foundation toqqarpara taamassakku primerernikottaa suliarissuara taatakusinnaasaramalillugu primernikumi kusanarneruissuarmi amingarpasinneruvoq illuatungaanssuli poorik ersaripput poorik maanit ersarinnarsaappu sualummi
qunguyukkaangam taa illuatungaan ersaringinnerup siasuli ersilaarpuk sia ajunginneruissuullun isumanga malillungu taamassakku kontori pallalaaqsua kontorallu qanu isikkoqarnersta korusullungu taa kontorissutit atussua elfimingaannersoq cool bronzer iluarisoruissuara taava børstit atussuara Sigma mingaannersoq F25 taava bronzilaissuara kiinara kontoriutingalunga taava børstissulitaan atuinnarlungu elfimingaanners aama sinngorsaat meeluummau atussuara taava sianellimingaannersoq highlighter atussua highlighter atortakkakua annertuallaangill qillarисsusa imma orsupalittoriaama ulluingerleraan orsupalinera anillakkaanga namminerlun taan atornerusarikku taamassakku highlighter annertuallaangittuma atussuara takusinnaasartu annertoruissuangilak ersarillut taava qallukka qimeriaasakkalu sikkukkalu inissilaaraallu teqqalivippuqa isikkorl imanaammassivara pinnarsaruissuarpallaangilanga qanuuna ingerlanersta korusunnerullungu iluarisoruissuarami singissusaa uuliarpasingila uuliaqangit malunnarp iluarisoruissuara taa matsioriaram una aamma malungisinnaavara illuatungaan qiviarum sorla primary qarnersorlarluuni primary qanginnersoq kisiappuuerniangilanga qanu isikkoqarnersta korusunneruinnarlugu taava massakku nalunaaqutaq pingasungulerpo kingusinnerulaartukku teqqissuunga takoqqiliippugut massakku siutiimi sinnilaarlugu qaaniutereerpo ullunaallugu atorpara qanorma Frederiaami matsuleringaangilanga kisia takusinnaasara malillungu qanorma immiuteqqammal naammasseqqammal angutaatia aperingat kiinnama affaasorluannarineruiu taa primertaqangit ingerlaantikkuarami umaninnerummango imma ilumortortaqarsinnau matsiu riamma takuyuminaakkam sorma maninnerus uwa isinni uwa misingisimauunga primernikkusanarnerus taaksia kusanginerua primerneqanngittor ajungila massakku siutiim qaangiunnerani eqqarsaatingissangaanni so primary qarnerlua massakkut takusinnaaneruara so pisariaqarnersoq massakkut primernikkumi foundationnera atalluartorioriussuu taa primernikkuungittumi panerfikka ersarissillut katangartoriussuusimava taa kisiaqinganni qingaaqillarippo qingaaritaamaattuungami qingaara aissingiittamami illuatungaani taava aam qaatungera eqqarsaatingissangaanni una qillarinneraappaajungila sia una qillarinneriuyuu una qillarissусеқарсия qillinginneruvo
Der silikon singorsaata highlight areeru atapput illuatungana aamma ta kisiatama eqqarsaatingalungu primer niqorta uanuannarinerua tama eqqarsaatingalungu tamaamma primer imma normali mobiukkunnarnera orsupalittumut pittaanerpaajungila misiliin siulliuuksianni atottaqittaissua allan primer qingilangamassakku ajorinngittoriuamassakku anormaqqillarnerulaalluanuannarinerunga kaam eqqassaatingissua puuderlua sunatamam ilissingilara consider neqingilanga qanorma problematisk-giuallaanginnammassak taamattukan ilissiinnerallarpa taava immiussam tullia eqqaaraareerusullugu ukuppiareeriaru kaamimmiunniaatku kaaniaalimingaannertu sheet mask pissangangalungu pisiarenikkuara ullumikquani siinnaarsinnaangu aimmittunguuniarina takoqqissuungut